fucking retard, man. Ouch. Halfway around the turn. God damn it, I missed it. Fuck that. Oh, mierda. Ó, parou, acabou. Sai, Valdir, trampo de... polvo. ¡Ay, ay, ay! Oh, he's gonna fucking destroy it. Oh, shit! Oh! Oh, shit. Oh my god! Oh my god, जरा सा epidemic. Warte mal, das fällt auf dich drauf, du Keck! Oh mein Gott! Mein Gott!你看看，你这开的咋弄？这咋弄？你看看，叫你白日的，你看这车叫你。Ne kadar tehlikeli iş varsa hep bu adamı buluyor. Bak, yaptığına bakın. Oradan aşağı düşecek. Öldüğü bir şey değil. Hakiminin, savcıyla bir ulaşacağım ya. Alo, in aşağı orada.
别！ رسول اشهد ان عبده رسوله كفيت اشهد ان الراجعون له ان الراجعون Пизда рулю.